jutro. Co robimy? Spoko. Ja napiszę do mamy, żeby zadzwoniła do dyra, że mam traumę po zadaniu. A ja mam pomysł. Jak nam dadzą jedynki, nagrywamy filmik. Nauczyciel dręczy dzieci i wrzucamy na TikToka. Sztos! Wiral gwarantowany! Dziewczynki, proszę schować telefony. Ale my mamy przerwę, to nasze prawa człowieka. A pani to kiedy się nauczy, że bez internetu się nie żyje? Ja bez kawy też nie żyję, ale ekspresu na lekcję nie noszę. Jeszcze. Ale kawki to ja bym się napiła.